Terima kasih kami sampaikan kepada Bapak Doktor Haji Mustafa yang dari Bangkalan yang telah mewakili Sohibul Hajah, Bapak Haji Amim sekeluarga. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, acara yang ketiga yaitu Mau'izatul Hasanah tentang hikmatun nikah yang akan disampaikan oleh Hadratul Mukarram Kiai Haji Mukhlis Muhsin. Dan berkenan untuk menutup acara ini dengan pembacaan doa. Kepada yang mulia Kiai Haji Mukhlis Muhsin, disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadaratil mukarramin, para masyayikh, para kiai, utamaèpon Hadrat Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Amim Adi selaku Sohibil Hajah, kajhughânan dhâri sadhâjâ para masyayikh, para kiai, pengantar dhâri keluarga mantan lakè', asareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'zim abdhina dâ' para beliau, alladzina sami'na wa ata'nahum, para seppo dan pinisepuh, hadirin sareng ibu-ibu hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu è dhâlem sala sèttong hadisèpon bahwa ad-dunya mata', jhâ' saongghuna dhunnya dan seisinya ka'dinto mènangka perhiasan belaka, wa khairu mata'iha, dan yang paling baik dari semua apa yang ada di dunia ka'dinto adalah al-mar'atus shalihah, perempuan atau istri yang shalihah. Yang perlu ditarik benang merah adalah bahwa keluarga bisa menciptakan yang barokah. Keluarga akan penuh sakinah, mawaddatan warahmah. Bila di dalam rumah tangga ka'dinto ada sesuatu yang paling istimewa. Nèka sè pertama. Karena Rasulullah telah menegaskan bahwa sejagat raya alam ka'dinto, sadhunnya ka'dinto mènangka mata'. Kalau dilihat dalam kamus, mata' ka'dinto ghi pekakas. Hanya isi dan merupakan sesuatu pelengkap sè bâdâ è dhunnya. Tetapi dari semua yang ada ka'dinto, yang paling baik adalah, dan yang akan menunjang kesuksesan manusia dari dunia sampai akhirat adalah al-mar'atus shalihah. Maka kuncinya adalah bahwa kalau menginginkan keluarga ka'dinto barokah, ajunan sadhâjâ ampon serrèng mèyarsa'aghi barokah, ca'na rèng Madhurâ berkat. Sè koca' berkat nèka bhâr-jhâbhârân ca'èpon rèng Madhurâ, makè sakonè' cokop. Makè sakonè' berrâtta. Nèka berkat ca'na rèng kona. Èngghi sapa'kènto jhughân mongghu aghâma. Ponapa barokah? Ziyadatul khair fi syai'. Tambâna kasaèan è dhâlem sesuatu. Artèna, bilâ bâdâ kandungan barokah dalam setiap kehidupan ka'dinto, maka bhâkal atamba kasaèan dan seterusnya. Manabi bâdâ neng dhâlem kalowarga, maka kalowarga ka'dinto bhâkal saè manabi barokah. Sedangkan sakinah, ketentraman dan kedamaian batin, apalagi mawaddah warahmah, cinta kasih, itu setelah itu. Yang penting adalah barokah. Mangkana Kanjeng Nabi è dhâlem setiap perkawinan dan pernikahan selalu berdoa, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Selalu didoakan barokah. Maka untuk mendulang barokah ka'dinto dimulai dari keluarga kodhu al-mar'atus sholihah. Rèng binè' è compo' ghellâ' kodhu rèng binè' sholihah. Para rabu sè padâ molja, maka ta' heran kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi jhughân, "Man razaqahu imra'atun shalihatun." Sapa-sapa orèng abinè, kemudian rajina teppa' rèng binè' sholihah, maka faqad a'anahu, maka berarti Allah ampon aberri' pertolongan dâ' ka orèng ghellâ', fi syatri dinihi. Aberri' pertolongan Allah dâ' ka orèng ghellâ' è dhâlem sampornana sabâgiyân dâri aghâmana. "Falyattaqillah fi syatril baqi." Maka karè parlo takwa dâ' ka Allah, patanyang takwana dâ' ka Allah, kaangghuy ngalengkapi saparo sisa dâri kasempurnaan ghellâ'. Maka jelas, kalau ditarik dari dua hadis ka'dinto berarti dhâddhina keluarga mon terro dhâddhiyâ keluarga sè bahagia, sa'adah fid dunya, è dhunnya bhâjjhrâ, was sa'adah fil akhirah, bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, kuncinya adalah pada istri soleh, artinya istri solehah. Mangkana cè' teppa'na, tatanan mangkèn tennengnga bhâlâ nèka rèng binè' bâ' dâ'-adâ'. Nèka palèng teppa'. Jhâ' kè'-lakè' sabâ' kadâ', kodhu nè'-binè'. Karna sè parlo kodhu mèyarsa'aghi pangajiyân dâ'-adâ' nèka orèng binè'. Palèng teppa', Kyai Haji Hamim adinata tempat cè' teppa'na. Bân alangkah palèng teppa'na polè mantan binè' nyamana Khairatun Nisa. Wah, istimewa pottrana Kyai Hamim Adi ka'dinto. Khairatun Nisa nèka ca' Arab napa ca' Madhurâ, Bu? Ca' Arab, artèna Khairatun Nisa palèng bhâghussa dâri semua rèng binè' sè bâdâ nèka. Alhamdulillah. Saya yakin, haqqul yakin, keluarga yang akan terbina oleh kedua mempelai, mè' adâ' mantanna. Bo, kecewa aku. Ghi bâdâ compo' tangghina. Berarti akan mewarnai keluarga ghellâ' dhâddhi keluarga sè barokah, sè penno kalabân kebaikan dan kebaikan, dan penuh dengan sakinah, ketentraman batin, mawaddatan warahmah, rasa kasih sayang di antara keduanya. Para rabu sè padâ molja, maka ta' heran bâdâ sala sèttong kejadian di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ orèng lakè' è jhâman Ghustè Rasul, rajina nèka teppa' raji bânnè solihah. Satu ketika, Rasulullah nèka waktu ka'dinto Ghustè Rasul lastarè berkumpul sareng sahabat, katamoyan sèttong orèng lakè' sè rajina kalerressan, rajina bânnè rèng binè' solihah. Mator dâ' Ghustè Rasul, "Ghustè Rasul, kaulâ andi' emma' cè' jahat, Ghustè Rasul." Jhâ'. Jhâ' emma' èlaporraghi dâ' Ghustè Rasul, èlaporraghi jahat. Arapa mè' pas emma' bâdâ jahat, ghi' dâ' apa hèdâ sè jahat? Bhunten, Rasul. Kaulâ nèka ghi' andi' emmas, andi' pèssè bi' kaulâ sabâ' barangkas. Sabâ'na barangkas nèka kaloppaè bi' kaulâ lo' ètotop, ta' pas èpaghemmet, Ghustè Rasul. Èpaghemmet, obâng sekian ratus juta, emmas sekian kilo, èpatadâ' kabbhi, ya Rasul. Lu, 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 ca'èpon Ghustè Rasul, ghâjâ soro kanna' abâ'na, soro kanna', bapa'na soro kanna'. Begitu èyatorè lèngghi dâ' hadapan bas Ghustè Rasul, rèng seppona nèka molar. Nangis tersedu-sedu. "Ponapa, ya Rasul? Ponapa ajunan mè' manggil abdhi dhâlem?" Arèya ana'na hèdâ entar kanna'. Koca'na hèdâ jahat. Ma' bâdâ rèng seppo jahat? Bhunten, ya Rasul. Lo', mon lakar lo' jahat, atanya engko'. Apa bhendher hèdâ ngala' pèssèna sekian ratus juta ana'na rèya bân ngala' emmas sekian kilo? Hebat jâwâbbhâ rèng lakè' nèka. Nangès, "Ya Rasul, ana' kaulâ mangkèn kènto, ya Rasul, saamponna ollè binè si A nèka. Adhu, pellèdhâ bukan main, ya Rasul. Padahal lambâ' kaulâ pernah dhâddhi orèng soghi. Ana' kaulâ asakola sampè' ka titel napa bi' kaulâ ampon èterrossaghi sampè' ollè titel tertinggi dalam akademik. Ampon bi' kaulâ èpasakola. Sè nyarè lako ampon bâr-salèbâr, Ghustè Rasul. Bi' kaulâ èbhândhâi sampè' abi'â milyaran. Tapè kaulâ teppa'na mangkèn kabâdâ'ân mèskèn, dâlem kabâdâ'ân lo' andi' pa-ponapa. Ana' kaulâ cè' pènterra, marghâ ghudhâna binèna sè ta' soliha nèka, andi' pèssè sajuta kala, andi' pèssè sajuta la kan ngerrem-ngerrem sè èrrep, Ghustè Rasul. Kaulâ ampon jatuh miskin, dhunnya kaulâ ampon èbâghi ka na' poto, toko kaulâ ampon èbâghi, usaha kaulâ ampon èpassra'aghi. Tapè begitu ana' kaulâ ampon jaya, ana' kaulâ seolah-olah menyandra kaulâ dhâ'âr nèka ètanèng. Kadhâng-kadhâng kaulâ lo' ètarè, kor la sakenceng aberri' dhâ'ârân, ya Rasul. Betapa ngennessa abdhi dhâlem, ya Rasul. Kaulâ bânnè ngala'a dhunnyana na' poto, tapè kaulâ pernah andi' pengeluaran yang jauh dari apa yang saya ambil itu. Bi' kaulâ kèng mondhut jatah kaulâ lambâ'. Polana na' poto kaulâ mangkèn nèka kala bi' rajina. Rajina bânnè rèng binè' soliha. Maka kaulâ pondhut kaangghuy mendhâi lè'-alè'na, ya Rasul. Rasulullah juga ikut menangis dengan itu. Pas èdhikanè, "Ya', kana'-kana', he, hèdâ jhâ' pakala bi' binèna, yâ." Pas Ghustè Rasul adhâbu, "Anta wa maluka," hèdâ bi' dhunnyana jâ kabbhi, "li abika," ajâ andi'na bapa'na kabbhi. Maka muncul sèttong hukum, sampè' neng ilmu faraid juga diterapkan. Maka ri'-berri'na rèng seppo dâ' sadhâjâ pottra-pottrana dâ' lil furu' mon istilah neng ilmu faraid. Nèka sanaossa ampon èbâghi, rèng seppo kèngèng mondhut polè. Maka adâ' carètana, bilâ bâdâ rèng seppo mondhut dhunnyana sè ampon èpassra'aghi ka pottrana èpondhut polè, nèka ampon ta' pa-ponapa. Ada istilah menjilat ludah yang telah jatuh, nèka tadâ'. Bagi orèng seppo, bebas kèngèng mondhut pa-ponapa dhunnya sè ampon èpassra'aghi dâ' ka pottrana. Nèka neng hukum waris ampon jelas. Lah neng ka'dinto, para sè molja, kejadian demi kejadian yang pernah terjadi di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amarghâ è dâlem keluarga ghellâ' bâdâ rèng binè' sè bânnè soliha. Alhamdulillah, kaulâ yakin sè hadir sa'at mangkèn langkong-langkong mantan binè' sè asmana Khairatun Nisa. Nèka pasti rèng binè' yang akan membawa keberkahan dan menciptakan sakinah, mawaddatan warahmah. Amin, Allahumma amin. Sèngghâ lo' bânnya' praduga-praduga, lo' andi' dhon sè jhubâ' dâ' ka pèssèna bisaos. Para sè molja, Ghustè Rasul ampon adhâbu, orèng nèka dhâng-kadhâng amarghâ kèng marghâ parasana dhibi', sèngghâ Allah jhughân aberri' parhitongan jellèk. Mangkana ta' heran manabi dâlem hadis qudsi èdhâbuwâghi, "Ana," dhâbuna Allah, "Sèngko', inda dhanni abdi bi." Engko' apa koca'na panyanana tang kabulâ jâ dâ' ka sèngko'. Mon hèdâ nyangka jhubâ' ka sèngko', su'udzon ka Allah, maka tunggu kehancurannya. Bân è dâlem sèttong dhâbu, orèng binè' sè ta' solehah biyasana muncul rasa su'udzon atau berprasangka jelek kepada siapapun, bahkan ka rakana malolo jhughân nèka ampo apraduga korang. Dhâddhi mon adu'a kadhâng bu-èbu sè lo' solehah, rèpot lo' adu'aaghi na' potona, lo' adu'aaghi rèng seppona, lo' adu'aaghi pasèra-pasèra, kèng lo' adu'aaghi lakèna malolo, tako' abinè po. Èngghi napa èngghi? Bhunten bânnè kènto. Dhâddhi du'ana bân marè toro', "Ya Allah, moghâ-moghâ, ya Allah, lakè kaulâ lo' abinè polè, ya Allah." Kambina anapa la tèghâl la rot-torot, ta' èngghina? Ibaradhâ todhi' kapan èangghuy èghângsè, èangghuy èghângsè, insyaallah sakèng sabâk tabâk tajhem. Padâ bi' nèka, bro, sè malolja. Para rabu sè padâ molja, sè terakhir, orèng sè ahli su'udzon atau menilai orang jelek atau memperkirakan sesuatu yang tidak baik, jangankan manossa, Nabbhi saos bi' Allah èokom. È sèttong tempo è dâlem sèttong kètab klasik An-Nawadir èdhâbuwâghi, mungkin ajunan sadhâjâ ampon ngaghâli asmana Nabbhi Sulaiman. Nabbhi Sulaiman nèka digjaya. Nabbhi Sulaiman nèka rajâ, ghânteng, soghi, saktè. Sampè' Nabbhi Sulaiman nèka bânnè kèng ngartè ka dhâbuna manossa. Dhâbuna hèwan, dhâbuna ka'-bhungka'an nèka mèreng. Ghustè Rasul, ana Ghustè Nabbhi Musa nèka, Nabbhi Sulaiman nèka ngartè. Dhâddhi mon bâdâ ka'-bhungka'an nèka ngartè, dhâbuna nèka ngartè Nabbhi Sulaiman. Napa polè mano'? Mon kita kan kèng ra-kèra. Nabbhi Sulaiman paham betul. Sampè' tunduk semua makhluk Allah. Bahkan sè èkoca' Ratu Bilqis bertekuk lutut di hadapan Nabbhi Sulaiman alaihissalam. Tetapi karena bâdâ sèttong kadhâddhiyân sè èlarang Allah. Suatu ketika Nabbhi Sulaiman ka'dinto mengadakan safari, perjalanan yang jauh. Nabbhi Sulaiman nèka mon yos-mèyosan lo' akadhi kaulâ padâ ajunan sadhâjâ. Nabbhi Sulaiman nèka mon terro mèyosa ka Sorbhâjâ, ka Jakarta, cokop adhikanan angèn. "Eh, angèn, kanna'." Langsung, "Ko' entara ka Sorbhâjâ, entara dâ' para' pasa'an, entara dâ'," dâ' kèma biyasana. Dâ' Ampel, ser, èbhâkta bi' angèn, langsung dâpa' ka Ampel. Dhâggi' para' tellasan, engko' terro asalèn entar ka PGS, dâ' ITC, ayo kèbâ engko', ser, dâpa'. Nèka Nabbhi Sulaiman. Satu ketika Nabbhi Sulaiman, è dâlem perjalanannya èpon ka'dinto, bâktona para' dâpa'a ka dhârât nèngalè rèng binè' saporana-saporana. Nemmo rèng binè', duh, ta' onèng sè matora, jhubâ' celleng. Celleng ghi' jhubâ', lo' nemmo rèng nga' nèka. Akhèr Nabbhi Sulaiman nèka akarentek neng atèna. Padahal beliau kan mon la mau sandar otabâ mau ka dhârât nèka kan bâk laonan, pas nemmo rèng binè' bâ-kombâ sè tèng songay. Nèka mirip sakèng cellengnga neng dâlem kètab nèka, sakèng cellengnga padâ bi' bâto. Aku lo' nemmo rèng nga' nèka. Rèng jung-enjung ghi' ta' la bâdâ rèng Peterman, rèng Modung tang ghi' atau rèng Beliga ta' la padâ ghi, saporana ghi. Jung-enjung dhâddhi bâuna nèka bi' bâto ghennè nèka padâ. Ta' la èkoca', "Adhu, arèng celleng nga' rè sapa? Sè abinè rè, pajuwâ lakè." Coba. Seorang nabbhi mon akarentek nga' nèka dhusa rajâ. Mon kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, biyasa. Marghâ nga' nèka, mangkana nabbhi nèka soccè, para sumolja. Akarentek nga' nèka langsung èokom bi' Allah. Begitu dâpa' ka dhârât, Nabbhi Sulaiman bâkto ka'dinto mau sholat asar. Karena yang diwajibkan sholat dâ' ka Nabbhi Sulaiman nèka sholat asar. Mangkana sholat-sholat lèma bâkto nèka kan milik nabi-nabi terdahulu, dhuhur, asar, maghrib, isya, nabi-nabi terdahulu. Termasuk Nabbhi Sulaiman nèka sè wajib hanya sholat asar. Bâkto nèka mau sholat asar tako' tellat, Nabbhi Sulaiman entar ka jeddhing otabâ ka toilet. Kemudian bâdâ sèttong mukjizat Nabbhi Sulaiman aghâdhuwân sello'. Sello' cincin Sulaiman. Mangkana bâdâ duwâ' neng hizib khafi, tagin. Mon panjhennengngan ahli maca hizib, "Wa nuru Yusuf ala wajhi, faman ra'ani yuhibbuni, wa khatamu Sulaiman ala lisani, faman takallamtu ilaihi qadha hajati." Bâdâ duwâ nga' nèka. Kèng lo' èjâsâ' mangkèn, ngghi. Mon parlo èjâsâ', ngèbâ ajâm potè, ngghi. Dhâbuna neng hizib nèka, "Wa khatamu Sulaiman ala lisani." Bân moghâ-moghâ cincin Nabi Sulaiman bâdâ tang lèsan. "Faman takallamtu ilaihi," sapa-sapa bi' sèngko' èkoca' orèng jâ, engko' otabâ ngoca' ka orèng jâ, maka atoro' oca' dâ' tang kaoca'. Maka duwâ nèka mandhi dhâbu bân sè molja. Makana mukjizat Nabi Sulaiman di antaranya bâdâ neng sello'. Sello' Nabi Sulaiman nèka tolès Allah, pas è bâbâna Sulaiman Nabiyullah. Anapa pon sè molja Nabi Sulaiman setiap kari ka jeddhing otabâ dâ' ka tempat kecil nèka biyasana èducolèn, èbâghi ka pangawalla. Ya', matoro'a engko' ghi' akencinga, ko' ya' ghi' audhu'a. Audhu Nabi Sulaiman. Di antara yang menyertai perjalanan Nabi Sulaiman nèka bâdâ jin nyamana jin ifrit. Bân jin ifrit nèka sogghun èparènta bi' Nabi Sulaiman. Onèng gaya kepemimpinannya Nabi Sulaiman. Anapa sè molja jhâ' la nyamana jin? Jin nèka ghus-bhâghussa jin nèka bâ'-jubâ'eng manossa. Begitu Nabi Sulaiman ghi' bâdâ è lem jeddhing, jin ifrit nèka dhuli akarèna. Keluar dâri jeddhing, padahal lo' audhu, pas entar ka pangawalla. "Eh, kènè' tang sello'." Karna nèka jin ifrit nèka menyerupai otabâ menjelma Nabi Sulaiman, èbâghi bi' pangawalla nèka, èbâghi, ya, sret. Adâ', kabur Nabi, apa, jin ifrit aroba Nabi Sulaiman, entar ka karajâna. Karna sello' nèka sè bisa ngolok angèn. Entara dâ' kimma, èngghi marghâ sello' nèka. Langsung èparènta, "Angèn, abâli polè, ayo dâ' ka karajâân." Langsung bâdâ karajâân. Ampon dâpa' è kissa, marènta ampon. Dhâddhi Nabi Sulaiman hok. Nabi Sulaiman ta' ro-karowan. Padahal bânnè nèka jin ifrit. Tapi karena gaya kepemimpinannya nèka lo' padâ bi' Nabi Sulaiman, sedikit demi sedikit orèng nèka ta' parcajâ. Bân Musi tidak percaya kepadanya. Kembali dâ' carèta Nabi Sulaiman. Sulaiman èkissa kapan keluar dâri jeddhing, ètanya'aghi ka pangawal, "Kamma tang sello'?" "Lho, kan ghellâ' lastarè." "Sapa?" "Enjâ' rèya." "Adhu, jin ifrit andi' lako rèya." Ca'èpon Nabi Sulaiman. Ampon, Nabi Sulaiman lo' bisa abâli dâ' ka tempat karajâânèpon. Èngghi akhèrra sabatang kara èbâdâ nèka bi' pangawalla. Napa? Totok lekkas, Nabi Sulaiman akhèrra neng-enneng bi' sèttong orèng neng pèngghir pantai, èngghi dhâ'ârâ, èngghi ngèrèng dâri pa-ponapa sè paparèng dâri orèng sè nelayan. Sèttong tempo, Nabi Sulaiman nèka èparèngè dhâ'ârân, èngghi jhuko'. Jhuko' nèka, para samolja, ternyata è dâlem jhuko' nèka bâdâ sesuatu yang berharga. Sedangkan Sulaiman hok kissa, ampon la lo' parcajâ orèng, sèngghâ bi' jin ifrit èbuwâng ka tasè' polè. Sello' nèka èbuwâng polè ka tasè', sèngghâ èkakan jhuko'. Bân jhuko' nèka ghellâ' ternyata èkennèng nelayan sè èkapolong Nabi Sulaiman. Akhèrra teppa'eng aola jhuko' nè pas ngoca' ana'na, "Pa', alhamdulillah, ya' nemmo cello' ghântheng, sello' ghântheng, Pa'. Bâdâ tolèssa Allah, Sulaiman Nabiyullah." Lo' onèng jhâ' nèka Nabi Sulaiman. Mèreng nèka Nabi Sulaiman lo' onèng bhunten. "Adhu, nèka dhi' kaulâ torè pabâli polè," ca'na sè binè', sè ana' sè celleng ghellâ'. "Bhunten, lo' èbâghi makè ka sèra." Padâ apa dhedhengan, enjâ' rè tang andi'. Akhèrra aberri' sarat. "Ghellem bi' engko' èbâghiyâ polè, pokok sarat kakè ghellem ngabin tang ana' jâ." Anèka Nabi Sulaiman èokom, para samolja. Ghellâ' akarentek neng atèna. Polana nemmo orèng celleng padâ bi' bâto ghennè ghellâ' nè. Akhèr, para samolja, èngghi kadhi ka'dinto. Samponna kadhi ka'dinto, èngghi terjadilah perkawinan dan Nabi Sulaiman akhirnya abâdhi sello' polè bân bisa kembali ke tempat semula. Karena Nabi Sulaiman nèka todus abhâkta arajhi sè lo' patot, ca'èpon dhibi' adu'a dâ' ka Allah. "Ya Allah, moghâ-moghâ binè kaulâ, ya Allah, dhâddhiyâ binè sè raddhin, sè solehah, sè mulus kabbhi bâdâ. Akhèrra bi' Allah langsung, begitu nèka keluar di kamar, jring, langsung raddhin padâ bi' orèng binè' sè palèng raddhin è jhâman ka'dinto. Mèlè ka'dinto parsamolja, nèka mantan la dâteng, tugas kaulâ pon la pala' lastarèya, karè adu'aaghi. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi jhudhuwân sè salamet dhunnya akhèrat, keluarganya dhâddhi keluarga sè barokah, sakinah, mawaddatan, warahmah. Amin, Allahumma. Ngèrèng kita doakan, kita semua yang hadir jhughân kaèbisân mantan anyar, moghâ-moghâ tettep barokah, sakinah, mawaddatan, warahmah. Amin, Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Korang langkong ta' langkong nyo'on maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.